Yeah. Morning, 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 morning. Ua kongi le luia ka kokoi ingo Lauguku Felea Maifea. Ua kongi luia ka maloa ya tila epa. Ia Malesi au whasalau. Maifea ngā lo kango e kuilo lima whaafa. Nga e singifia ila ia. Lau whao e lai. Malo Maifea. Si awarthia calms. Ya, so e whatalo whatu. Pa ia malu sa moa se watu nupele. Ele nei tai au mātango fie ole aso to anai. Min, patia. Aisea. Ngalanga ole wakako iai whai ungon ngewa yaso. Ua whai wina neva yaso. Ele manuia. Male fia ona ole alofa malanga lei. O si o tātou tualo tātou tamai de langi. E toi whatalo whatuai. MUSS MA LE FA'ASOA. Ele swafa man malo Yesu Keriso. Ona ole o tātou au lia mai le nei. Tu lao le aso matango fie. Ia whaftaita mā. Ua whaiwina manuia le nei vai aso atoa. Mātou whainga malanga. Whaftai lo alofa. A lau pui ngai a te mātou lau whanau. Ia. Lea ua mātou iai. I le whai unga o le nei vai aso. Whaftai lau puipuinga. Whaftai lo anga le lei. Whaftai e whamanuianga o malawa. Sa e saunia maolo e whaia pia mo i mātou lau whanau. E taimi uma masa uma o lo mātou ola. Vi ia o e ta mawhaftai le malosi. Whaiora mātou whatino whatau nua mātou ngaluenga whai le nei vai aso. Ia o lea whaiole a tātou walo atu. I le vai aso fōu mo na fufuanga. O le aso sa. O le whanau le aso atai au. Koe mangkua ia. Koe mangkua i fo i kako. Kau loko sa whailea sa oi pekelo. Ole a whaila o mea tau loto. Tangi Yesu e alofa ia papa. Oi, au ke manga kua ia le si masangangan makongu. Vai. E mongi ala ukala awa peo whafonga mai masanga ngai. Whasanga ia mako whali. Ai ola aka ua kupea ia le swafa wae. E afui. O mea maali e kau koe mawhau oi. O le masanga. Ola. O le makua i yula vavali o ngika maiki. O si ola koutama. O le wo le lea seu anko. A tono whafonga mai. Pea ua mai e uso ya Kenny Mulipola. Yo ngika maiki o mako nguu. O le kamala le masanga le. E ngoia mai yo. Mama yo. Mama italoa le vaa o funa fe ai. Ia o antila e. O ke manga kua la le afoi. Le sa ungi a kut whainga o kau loko. A la iki an maasanga o le kaimingei. O makukua pe hoka i kolus ful kau sanga maasanga o lewa. Leo loa lalam papa au i Australia. E whai asi close ke lor mako whainga ua mangika maiki. Ia. Whai lor whakaika ingo o kau loko al maasanga le il whali. Awe whafsanga ia mako whali o ingau ke alu o ingo awa saa moa ai. E whai lako pisingisi awa. Whai as ke leo pisingisi awa asia o ka ualo anko mama yoa. Leanga e ma whanga la mafkanga masi o anko. Mako maka le whakaika ingo o kau loko a kama. Kaimio le asafo. Kaimio lea foi. O loka maiki. Le ili kala whianga le tuspa ia fa mai mose. Ia tatala e seo se e vai ua saa. Mapa ia le mea ua e. O kau loko langa la ua li inga mangkua. O ka mala o. O le o li ia masanga lea. O mama ioa. Fai akua silaki nga. Ia, fai kau loko. Ngale oso mea fai mai. Mose, tatala ese vau mai Johanna te su, ngeke.
Mose, talai se va maionga ke se ai. Ai vai le alo le mako kali le vai. O ke le pelu e mo ia, ia. Afa pe o maua mai se au na ia ua masanga ia. Ia ka koe mafau e foi. Al mea mo ia, ka minga ola i ki al masanga. Mose, talai se va maionga te se ai. Ya, alofa tele atia o lua na iuso. Pea wha pe maua maltato whasoa. Ia, le lope wha pea ia le masanga. So le vai le manga kua kanga kale ari i. Nangal mea mo ia ke le wha ke pole. Yole, ole Mose, talai se vai pa afe mai. Mose, talai se vai mai ona se ai. Se vai lokama. Ia, manu ya tele le alo atu ila so whabitoa whanau le aso tai ao. Ia, ngal paufoleo le aso la aipo masi mama ai menelei ngai ka maikia. Ia manu ya tau aso whanau Samoa malava. Ia tunu mamao, ia ai maisio se tato tunu u Samoa. Ia, whau au kako whatalofa atu tamama tina matua. O mai o tau, ia, tai tono lo manuia o tau le alofa malanga lei o le tuolo tatou tama. Ai mai se lava whatalo whawhapitoa i le pa ia malmamalu o a inga sa le vi. A o tau sunga i whawhiangainga, taulangi, o a tau whautua mo tono whaalo, ma lo lava whawhtai on sa i whawhtai tatalo. Ia o la o tau ngaluenga, lea moke mangui ai. Ki nganga mako afoi. Whaia mako wa mio veanga le a. Ia alo tau talo. Ia lea maute mangui ai. Vi ia lea tua. Ilo na lofa. Malo na ngalelei. Ai lea makaka ko fasoa. Ai say like, share, ma subscribe. Ia na voi si mea ngale. 111 na ngal kiriki. Subscribe kako channel. Wompa anga MUSS Ma Le Fa'asoa. E kasiam ka upula ka fa'asoa ni yeso. Maifea. Wow. Se wa makua i loa o makua ka kalo fia mi o kongu. Au oerka i ole afingu merkasi le iai. Fafunga mai samo. E tasi lewa lo mana o ngale o te whaelo atu ia tulepa whaftaisua i oi. I Amerika, invite mai au whestata lai lunga o lopo kaname po tae ao po re weekend o lava i wha ngai na o lau sunga ri au ao i au wala se e ta tutu o lau sunga ri au ao o whaila au ngai e lave i tatu tangata mea satani lava i wha ngā o lau sunga ri au sosani namia ia invite mai au whestata lai lunga lopo kaname mātou te le hita i lau sunga langa satani lea ua tū le vale e te talo atu. Mo se avno festata la ilunga la pukalame tae ao po le sa fo po se aso ni vai aso. Ava noa aso staimi. Me se fo ia isi pukalame e fai fili me tato pukalame. Ma na ia tato whasoa face to face. Tō malama fo le ma tō pito la au misala. Ai so ia wha ngā wala tato te whawhi ai ngā ia il mai moana tunu. No tato ele mano se fente fa tai tato tangata. Tau te fiu e fa le anga tangata. E tau e tato ele. Tua tato tau fai amata mea tato lau fasa lau te fa tai tato tangata. E maua o mai tato na yo tato tangata sharfani ma vi ele ma tai sa tro mana o ale tasi ina ia longo pea le tuo tato na file mu tu ia ni mer tu ia I fa po ele mo se tato fia. Wakongi na lu ia Maifea i le susonga ia toi le epa ma le lupe whaalele maranga porkalami. E sau lunga ka whasoa, e le ngaka o kule epa. Ia, a wisi foi o whale whasa lau le iai ia kaukaia o le mea lau ke akai. O lau kala lau whakia o eli I Maifea. Kango la e kongi sau lui I lau kamo turisti. Kango la e kongi sau lui I lau kamo turisti. Te ngā le pau anga kaka kaungolo whawheko aia. Ngalo whasa ngai.
Alau kamo fonoti tourist. Kongi la sauli. Ngau sauli lu ia aku lisi. Ngau sauli lu ia aku lisi lu ngal Facebook. Kangola sensa link. Lo ke fe ko aila makulisi. Se ipingi sa o ala o kulis. Lo kali mo bo fingi de Fai mai la kala ka kala o Maifea. Mai wala vai al whanga inga o lau sunga ile au I au wala se. Ala al mele kam fai ka kala o ole ha ele mele le fai ayon ngi ka ka o lau Felea. Fai mai wala vai al whanga inga o lau sunga ile au wala se. Ole al au wala se le o au wala se le masai melo hukua I lau Felea. O sila mamai moa le atunu le Port Kalame ale lupe whaaleli. Malau kaukala le kaukala mai ai Port Kalame alau kamo o kangaka. E makua ese a o luali Maifea. E makua ese a o lua. Kusau oe. Makua le ai ase fai ai. O le sunga na tule epa. E makua isa walanga Port Kalame es fanga sa o ai la miokong. Lau la fonga lau la fofa me o la vea o fa ngā lau sunga na o I au wala se. O au wala se. Au wala mika ia maingia whaila au ngāli I Maifea. Au wala mika ia maingia whaila au ngā langa o e lesi ka I ole afile iai ko kongo sa mo ako. O oe lesi ka I ole afile wa iai ko kongo sa mo ako. Sa ungi fo e kali o konga o lea o whalongolongo aku I le Port Kalame a le afionga I le lei ataua. Tō whae lei ataua sa vea. O ngala avele sua a John Taimali. Yes. Ka ko va aire o kai mea ngi wa kaunga ma pungi lo awa o mea mo ia e loka oe li Maifea ia le wa osa mai fai mai a vea tātou e le vea I mai kanga ka mai mea sa kangi se kau va fonga sa mo ko inga ka le I Maifea soli nguku Felea So se kaimia ke kaukala mai ai. O sa kanginga kaukala mai. Ingo pipi loa kanka ya oeri Maifea. Fa ape a oi o fia kanka ya oi. Makua ingo pipi loa. E fia fa ali mailo wa mio kongu. Ia ngang fa sa oku oi aifo. Ale ngang fa sa oku oi ele to fai ali atau. Ua le aia e sila. I loa kalii. Le avem whaafenga inga. Ua e oso mai whaali mai lo fiangi wali ma e whaamasingo ai whaafenga inga ale e kalesia e whakasa. O ke ofo au ia loa kalii isol. Anga o loa kalii wha vailo. Kusau ia I loa ai le sa kangi ngai ke lea lofa wa e lea lofa I loa kalii malang kofinga ngai kofi e kongo le whakasa alafo. Almekis. Ia lau e oso mai ngai fia lau mai lo fia meo kong fa mau kele o ka lau sunga. Tila epa mau kele o ka lau sunga. Ai o sa kangi le ku le va. Se va ai le meo sole. Se va ai sa mo fe meo sa tan o fia ngi ka umai. Ia. Bye. Awale Awe ke whawhia me o kongu Maifea, waka kauro kai mingei o nga e ka penga. Ai sea, ua laka marikaimi e kongei o I kang malala. Awe ke oso mai pe e whaaliali mai lo whawhia o whaami o kongu, makau mal swafo le kua. E nga ngai kua le kua inga ka ngaka nga yei oi,
O leo moli mau umakaka sa mo. O lau fia poko. Wa e ngofo mfa masingo sunga I whawhiangainga. Whaali mai. O tautala atu. I swafo le atua. Sele. Maifea. Kango e wa ailo lima. Pe lua pe koru. Makua I kukuia. Lai song ela ia. Tu lau lava whafonga. Pa ia. Ia le woso mai whai mai. So ia ngā la kai e whaleanga I le malu le tunu. Oi le whaleanga le malu le tunu. O oe Maifea. O oe kua kasi. E ke oso mai lunga whawalea kua oe ka ngaka sua au pasi. Ma e valea ia. Fia whaaliali mai lau mamalu. E whaisinga o ngā kua inga lewa e ngofo whaleanga le malu le kungu. Alewa e oso mai whai mai awalwha ngā la kai whaleanga I le malu le kungu. Ngā wako e kau kala lo nguko Felea ia ke oe Maifea. So kei lola o karasai a oe Maifea. Ka fia whafsanga ia mako I ngā kakale aso. Sale. Mai, o ka koe I le malo se koe whaafso ta I tangata. Ka kau ke whiu e whaaleanga ka ngaka. O oe koa kasi Maifea o lau mea ngā ua whai. Au e ke whia ami o kongu, au e ke whia poko, au e ke whia kua. Ua makua I kumu oe le loko ele elea. E whai au whauwhaunga o upu ua e ngofo ma whekuu ka ngaka. Aiva aie. Wa e ngofo ma whekuu ka ngaka. Wa e ngofo ma e whaisi I onga o whekuu nga e whai ma malu le kungu. Ua o I au na le tua. O ilo le mawhau whau. Ora u kala lo wheku ia oe. Saula lo whawhia ami o kuanga. Lela ua wakura ka mai kike rau sa onga. Mare valo lela whaiak. E loka oe. Ele umakau sangangi. Mo ia. O I ngala lea, ke wa e whapea, o lea fwoi. O le malasi anga satani, le ai. O lea o lea o kuko sa lea tua ia te oe. Leanga, o le mea e ke fwoi ngaku, e koe fua mai fo. O lau kau whaleanga, ma lau kau whai, ma lau whekuu, inga ia whapea ka ngaka ilo e ke ami o kong. E ke sau lau mai, lea fo ila fionga lea tua ale makua maka iki a lau meanga e whai eli kusa ua ova malangi le mawhauwhau ua wheo lolo ka aka ianga maka o whikai I lau saunga o sau eli Maifea e loka oe e hoa whaiak e ke koe kofoa I lau meanga whai talo whai se oa kari e le sau kala e whai se oa kari sungal whawhia ngainga le sau kala e whai ai Leanga e le whapea o le a fia fua ia whanga I le whai misa o lo whai lavalanga luenga. Ai ke osa lau mailo wakali I whai maua sfurkausanga. Ia sfurkausanga whakua whau ule. Ela ngale ke fia lau mailo wakali I o whawhea ngai ngale kale sia mekisi. Ai solo mua ia oe lau whaasanga ma whai ma whekuu whawhea ngai ngale whakasa. Mamor kaka ele suma fau. Kanga kaua maku wa I pule sa o loko ai sa kangi. Ari Maifea. Ko I pule sa o loko sa kangi a oi. O lau fau kuanga lau whaiak ia oi. A whapea lai ke fia kaururu ia kule epa. Alu e lui lau kama kuris. Alu lai whafsanga im kurisi peke mwhaia. Ai kaulanga e kaukala lea mio kongo wa le walu ya ku e kuris. E o alua whaasoa I loa kari malua whinginga o koe ngofo. Whanua no ai. Maifea whai keke. Whai keke. Walaka markai me kongi e whai pui pui. Ua kau masua sua la wipu. Ma ua ovalole mafofak. Kusal meanga awa aia ku ngei menga kau ilau kau kalanga kau kalamai ai sole. Ua makua I wha mainga oe I luma o le kungu a kua Maifea.
O yeso mafo ngamia. Wa fa ma inga o e lumole ko. Sa moa share kula video le ya Maifea. Fai e kango mua muala e lu ila o kamo kulisi. Ya ngai no ila e mo more se senga. Au e ke alu fa kusa lau fai launga. Ile awa afsa soani an sunga ile tuile epa fa aftai. Aua ke kango le afi ali Maifea. Aua ke kango le afi. O oe fo ile o lela a makanga ma le pelepe fo ile he pipi le a maka mai a oe a maka mai le runga li ingo wa ale o mea mai le msaia le o ma le pelepe e pe anga fa yakula ukala sa mo wa ma le pelepe wa ma le pelepe ma na ye fa so a molio o ma le a tawangi kai au ya kere inkalesi kere ai la fa so o ranga ko ki kia o ma fa so o le fa alonga mai au kala bolio ye le fio o sa kala ala kala le ya o eli I Maifea nutu Feleas ya esa la le wa o le a kango chan pali kango loile a se o le a o onga le ye oi o sa o la kala kango le lu I kulisi ngai ka kongo ila ia ona e tattono ila ia Maifea nutu Felea Skelol me fea ko. Ora fia lau mai lau fai launga. Ai, o lai fa o nga oe, wa lau kan fa mai, au ngi fa nga la ka. O ngai fa o nga ke lo pulo kuon makua le leian me ka fa valia. O ngau fa o nga oe ka nga kai ke le yanga viewers, ai ka valia ai oe. E mo ia lau kalaling Felea. Kusa lai aka ka ngaka. Pea ia lali, wa ingo mai ka le ma wa ya viewers. Ora nga kong wa fai mai awal fa nga la kai fa le ngai. Ia nga. Lau fa nga o ai foi. E ka ngaka. E ka vale ai oi. E fa ka va e fe la ke o so mai ai vai o lo ma fa. Pe fa pe ka langi mai. Ye so fai la unga. Anga fa vale a o ka kong wa nga ka o ka ele uma o nga ka nga. Ele uma o nga. Ai ma se mea nga maua. Anga o saufa o ngā oi. E makuai whale anga I alo ka mari anga mai loa mai ai. Lau wa avaa ma lau wha awadwalea. Ile lalo langi ako. Anga au oi o kiri koe fi alu ya kangaka. Kule pe whawalea. O wha apongi saa oi lea kua. O wa ngei e wha apea au walanga lea kua li Maifea. Nga wa makuai ku wha aliali mea oi lunga. Wa fa nga mai ki Apollo ka ngaka na elo ki Apollo nga mai le ku ka ngaka ia fa ali mai elo va amalo fa valea al mepi ko sidinga olo fai os yo wa kali inga fa ke ofo foi ya uyan ngia kali se fa pe foi lanko inga se wala venga mea wale e ma fa mai yo ule ole fa ala mea ngai fa o vale ma fa e kere alo fa mai kia nyawa o mea lea kua wa wha mai ngai oe. Ni makua I fofola mai ale vaa mai wha vale yanga oe puloku. Wha mai ngai oe. Wala kalau kai mea ni Maifea. Awe keng mak wha kau vaa ila ukala le whaiak. Wala kalau kai. E loka oe. Wala ka mai kai me kongia oe kang malala. E ke fiu e koe whako SCP o lau ko kuri le ngai ko kuri e papastui. E le koe sao la mea nga. E le koe sao. E kongi sa oa oe I kang malala. Maifea e. Lau wha au lai. Ya. Paungas kakom ka au pusa moa. Nanga le saungin makofong. Careful. E whain makofong o ngei. Pose meo sudua, pola sudua. Ai like, share, subscribe. Subscribe ka kon channel. E mua no o whawhetai atu I lātou malavanga donate o poleo wa ngalo e kia. Se yo o skaibinga o kangone wha mau mai lalo I lātou sa donate. Lau pule lea whawhetai. Whawhetai lango, whawhetai lea lofa, whawhetai langa lei. E o te whawhetai fo I lātou malava mo lātou whinangalo. E leka I karingalo e kia au o tau whinangalo ia
e sau le si mai lunga palau vale sau o le fa ko ulo aku ngai mai kai mianga fai au video le ala fa ko ulo aku ngai kanga kana le sai kua mai le ngole masangi makua I lau va vale mai ya videos e pe yo ala kamolo o mori o po inga ua ka mai esa vele ingoa esa wai e vili fak soli o le ngo ko ngwa le masangi papalau ya eu ilea kau sia pe fa ye pe no ale vokolo ngo pe ya la kamale le masang papalau vale mai leo kang poloka ya eu ilea ele pole MUSS Ma Le Fa'asoa ai samoai ya tato walo atu ile aso o loto tamaiti la so taeo manu ya tele to ta penpenanga yo mako ile luanga me ya mako ai faftailo mai mo mai faftailo ma futa mai like share ma subscribe o te langona antono taeo la faista to malolo ya na tato to Felea ilola ia po le asonga fua Felea ilola ia po le asonga fua ai te langona te on faista to malolo la so taeo kako oi kuse ai fokome ai luka makinga ale la follow aku ni te kalo se po masima wale mong po masima ya mako ayo ilea manuia tol manga tole ne yaso fa manuia tele le tua ya te o malava mai le MUSS Ma Le Fa'asoa fa sai fua